Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadil amin wa 'ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-aziz al-hakim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abdal abidin wa dahrad dahir radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin wa qala radiyallahu an. Al-hikmah wan natijah. Hikmah dan faidah nang kawa kita ambil daripada kisah perkawinan Abdullah dengan Aminah. Nomor 1, jahatnya orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani yang ingin membunuh ayah Rasulullah agar Rasulullah tiada lahir, tetapi Allah berkehendak lain. Jadi kisahnya kita ulang sedikit lah, cuplikan nang semalam, bahwa pendeta-pendeta Syam itu manakala melihat, mengetahui darah keluar daripada jubah Nabi Allah Yahya, karena konon katanya, nah model kayak itu adalah bilanya darah keluar daripada jubah Nabi Allah Yahya, maka lahirlah orang tua Rasulullah. Sekalinya melihat ada darah keluar daripada jubah Nabi Allah Yahya, bahwa berarti nih lahir nih orang tua Rasulullah. Kebetulan ketahuan siapa nang lahir waktu itu, di hari itu. Oh, sekalinya Abdullah nang lahir. Makanya kisahnya ketika Abdullah itu besar, maka orang-orang Syam itu hendak membunuh Abdullah. Kenapa jadi orang-orang Syam, pendeta-pendeta Syam hendak membunuh Abdullah? Jawabannya supaya ketika dibunuh abahnya, calon abahnya, anaknya kada lahir lagi kena. Karena apa? Karena Rasulullah itu terlahir kena daripada Abdullah. Abdullahnya bunuh bedahulu, Muhammad kada lahiran lagi. Nah, ini jahatnya orang Yahudi. Supaya Rasulullah itu jangan keluar, supaya Rasulullah itu jangan tampil, supaya Rasulullah itu jangan jadi nabi, sampai-sampai abah nabi waktu masih bujangan hendak dibunuh. Di dalam kitab itu pian, waktu nabi inilah ke Syam. Kan nabi 2 kali pernah ke Syam. Umur sekitar 12 tahun dengan Abu Thalib. Jadi waktu itu Abu Thalib bertemu dengan seorang pendeta, ngaran pendetanya Buhaira. Itu bujur-bujur menulis Buhaira, jangan Bahira. Ya Allah, pendeta Buhaira. Ini nih kali nang pertama nih lawan Abu Thalib umur 12 tahun. Lalu ujar pendeta Buhaira tadi dipadahi, Abu Thalib ini kemana kan ikam mula? Inggih kemana kan ulun? Lakasilah bulik. Lakasi bulik, jangan di Syam ini belawas, lakasi bulik. Kenapa? Karena amun ketahuan bebuhan Yahudi, ini anak kemanakan ikam ini dibunuh orang. Lakasi aja ikam bulik. Nah itu pertama teh pulang. Orang Yahudi ini luar biasa hendak membunuh lawan Rasulullah. Kemudian pada umur 25 tahun, kemana pulang tuh? Ke Syam juga pulang membawa dagangan Siti Khadijah. Nah ini berait dengan kisah manakib Siti Khadijah. Umur 25 tahun nang kedua kalinya berdagang ke Syam, bertemu pulang dengan seorang pendeta. Pendetanya ngarannya nang kedua ini adalah Nasturo. Nah Nasturo nang tadi Buhaira nang pertama, nang kedua Nasturo. Dipadahi juga pulang ujar Nasturo, wahai Muhammad, aku melihat ada tanda-tanda kenabian di muha ikam, di awak ikam nih. Lah kasih ikam bulik. Kenapa? Ikam nih mun ketahuan bebuhan Yahudi, ikam dibunuh orang kena. Lah kasih bulik dari Syam, lah kasih. Ternyata apa yuk? Ternyata memang dasar bebuhan Yahudi hendak membunuh Nabi. Di antaranya apa? Ada perempuan Yahudi meracuni, memberi apa ngarannya bahasa kitanya batis kambing kah? Nah diberi kan Nabi batis kambing.
Sakalinya batis kambingnya itu diberi racun. Nah itu tah, diberi racun. Ngaran babinian atau kalau kada salah Zainab ngaran babinian yang meracuni itu Zainab binti Haris. Tetapi Nabi diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipeliharakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ada di antara sahabat Nabi nang tamakan ngaran kada tahu. Tamakan anu tadi daging nang beracun tadi, mati situ sini. Siapa? Bishr Al-Barra. Nah itu tah Bishr Al-Barra itu sahabat Nabi nang wafat ketika memakan daging nang beracun tadi. Ham jahatnya Yahudi wani meracuni ka makanan Nabi. Cuma Allah Ta'ala berkehendak lain tadi, jakahnya Nabi memakan mati yang. Cuma Allah Ta'ala berkehendak lain itu gen. Sisa-sisa racun itu masih ada lagi sekalipun 3 tahun bersilang 3 tahun itu masih ada lagi sisa-sisa racun itu yang dirasakan oleh Rasulullah. Itu satu. Bahkan ada pulang laki-laki Yahudi. Laki-laki Yahudi itu bengaran Labid bin Aqsam. Ngarannya laki-laki Yahudi adalah Labid bin Aqsam. Itu menyeher Rasulullah. Ya ada kalau ayatnya apa aja? Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqa wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Itu kisahnya orang Yahudi Labid bin Aqsam hendak menyeher Rasulullah. Rasulullah diseher. Nah, cuma tadi napa? Kada mampan juga tadi. Itu kan Nabi ada juga apa ngarannya padahal seher mati tak. Seher nang istilahnya tuh mun kana tuh langsung mati. Cuma Nabi kada. Tapi itu kan ada juga nang perasaan model kayak ada sakit kepala, sakit awak karena nang asar daripada seher tadi. Nah, itu tuh jahatnya babuhan Yahudi. Tetapi Allah Ta'ala berkehendak lain. Orang hendak membunuh lama ni'a lima a'taita wala mu'tiya lima manakta. Seduniaan ialah hendak membinasakan kita, cuma Allah Ta'ala hendak memberi manfaat lawan kita kada nang kawanya. Orang hendak merendahkan kita, cuma Allah hendak memuliakan kita kada kawa. Atau orang hendak memuliakan kita disokong dengan media-media sosial, dipajang ya Allah gambar di mana-mana, tapi Allah Ta'ala hendak menghinakan kita tetap hina juga. Nah itu tah. Kemudian ulang apa lagi jam? Wadda katsirun min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadam min indi anfusihim. Wadda katsirun hendak benar. Wadda itu berasal daripada kalimah mawaddah. Hendak benar. Ada kalau aja apa tah samawa kah? Sakinah, mawaddah, warahmah. Ini ada juga pondokan samawa. Sarwan makan wara. Nah yalah samawa ngarannya yalah. Nah kemudian ulang sarwan makan wara. Orang berdoanya datang umbah makan bulik. Nah nyaman bener hidup ya kalau ada gembangan betahlil kada membaca maulid kada ya itu tuh biasanya tak ada tah beberapa kampung nambilanya orang betahlil sudah nih acaraan maulid nih lah hanyar datangan ya kalah ya barangkali sinin keuyuhan bisa bokas bagawi ya kalah bisa juga. Menang alihnya tuh duduk di warung berokok sambil mendengari ceramah. Nah kayak apa biasanya sama sarwan makan wara ya telah. Wadda kasirun hendak benar oleh kebanyakan min ahlil kitab daripada tokoh-tokoh Yahudi. Min ahlil kitab tuh ahbarul Yahud, tokoh-tokoh Yahudi. Lau yaruddunakum akan mengembalikan, launya tuh masdariyah, akan mengembalikan mereka akan kamu mimba di imanikum kuffara daripada sesudah berimannya kamu itu menjadi kafir. Orang-orang Yahudi itu hendak benar pengikut-pengikut Rasulullah telah nang mana sudah beriman kembali ke kafir pulang hendak benar bebuhan Yahudi itu kayak apa supaya keluar daripada agama Islam. Kenapa gerang? Hasadan karena hiri dengki. Nah ini kita mudahan terhindar daripada sifat hiri dengki inilah. Di antaranya kayak apa kita supaya terhindar daripada hiri dengki? Orang nang kita hiri itu doakan nang sebaik-baik doa. Ulun ulang lah. Ngaran ulun bisi hati. Ulun kada merasa hati ulun berasih. Pian bisi hati juga. Mudahan hati kita berasih. Kayak apa caranya nih supaya hilang sifat hiri dengki? Bilanya kita telah pena hiri lawan orang kada nyaman melihat orang sukses berarti hiri dengki kita. Cara nang paling nyaman untuk bukan cara paling nyaman bang lah berat juga sebenarnya nih
Cuma caranya nih nang paling ampuh, nah bukan paling nyaman, paling ampuh untuk supaya kita jangan hiri dengki, orang nang kita hiri itu doa akan mudahan si anu apa misalnya sugih, nah, model kayak itu telah mudahan si anu bertambah sugih, bertambah bini, bertambah motor, nah itu tah kita doakan nang kayak itu. Padahal nih hati ini model kayak rasa diikut bidawang, ujar guru Juhdi rasa diikut dinosaurus jadi dah. Cuma tetap kita doakan, itu nomor satu. Nomor dua, kita hayati juga lah ujar guru tah jangan jasidin mahiriin nikmat nang ada di wadah orang. Itu pesan guru, jangan mahiriin nikmat nang ada di wadah orang. Kenapa? Karena seandainya nikmat itu ada di wadah kita, belum tentu bagus lawan diri kita. Ulun ulang lah, ini ulun memadahi diri ulun sorangan juga nih. Jangan mahiriin nikmat nang ada di wadah orang. Orang sugih, seorang miskin lalu hiri. Jangan mahiriin nikmat nang ada di wadah orang. Seorang kada jadi pejabat, orang jadi pejabat, jangan mahiri. Kenapa? Karena amun nikmat itu ada di diri kita, belum tentu bagus gasan kita. Seandainya kita nang jadi pejabatnya sako, kita nang korupsinya sako iyanya. Nah, jadi jangan mahiriin nikmat nang ada di wadah orang. Contohnya misalnya orang asam lambung, tahu pian asam lambung lah, mah asam lambung itu jangan mahiri orang nang minum kopi. Kenapanya bilanya asam lambung tuh minum kopi itu lalu pemagin aja teh. Jadi orang nang asam lambung tuh jangan mau nyamannya minum kopi nih tuh. Maka pulang nang minum kopi nih, jangan itunya nang ngalih bener tuh ya Allah. Umbah minum tuh nang nya itu nah itu nang larang. Istilah nang mau unjun itu napa rejotannya itu nah itu nang larang itu dah. Nah jadi jangan mehiri orang mah nih nah orang asam lambung jangan mehiri minum kopi. Kenapa? Mun seorang minum kopi cobaan minum kopi kalau pena bertambah. Nah itu tah. Lawan ujaran orang nang ulun pernah berdapat lah lawan orang nang petani kopi lah, bukan petaninya lagi, mengepalainya tah. Jadi jasidin bilangnya minum kopi itu hendaklah minum apakah dulu dimakan minum banyu putih kah dulu, atau misalnya pagi atau makan wadai kah dulu sebuting, atau makan keropok kah dulu, hanya minum kopi jasidin. Nah itu nang cara nang baiknya, jangan sampai jasidin bangun guring langsung minum kopi kada bagus ujar kayak itu tah. Lu kada tahu juga lah apa kada bagusnya kenapa kayak itu. Nah cuma ujar jasidin namun kawa sebelum minum kopi itu minum banyu putih dulu, atau makan atau aja tadi sekurang-kurangnya makan wadai lah. Nah itu tah. Orang darah tinggi, orang nih seorang nih darah tinggi, jangan mahiri orang nah makan daging. Aja nyamannya situ makan daging. Jangan menghiri orang makan daging seorang darah tinggi. Kenapa? Kalau pena kada kau berdiri lagi ya Allah. Nah itu tah. Nah itu sebagai contoh lah, artinya nikmat nang di wadah orang tuh jangan dihiri. Amun ke wadah kita barangkali kada bagus. Nah itu bagus bagi orang belum tentu bagi kita bagus. Bagus bagi orang belum tentu bagi kita bagus. Nah itu hasadan min indi anfusihim, hasadan karena hasad tadi, min indi anfusihim daripada sisi hati yang jahat. Mahiri ada orang bisi majelis nih, kita kada bisa majelis, mahiri lawan orang bisi majelis. Amun kita bisi majelis kolo-kolo hati kita napa sombong, kolo-kolo hati kita ini itu. Nah itu tah. Mimba dima tabayyana lahumul haqq, daripada sesudah tabayyana jelas lahum bagi mereka al-haq oleh Taurat. Jadi yang penting kita nih lah, yang penting kita nih kawa beribadat, yang penting kita nih kawa hadir majelis salim. Jangan sampai kita hiri dengki tadi gara-gara berabut masalah dunia. Nya kebanyakan nang kaita tapi hiri dengki itu gara-gara berabut masalah dunia. Nah itu tah. Hiri dengki lawan nang saikong. Kenapa? Kalau pena amplok terbagi, padahal kada apa-apa juga amplok terbagi, nang penting isinya jangan terbagi. Ya Allah itu tah. Takutan mana kalau pena amplok terbagi, padahal rezeki itu sudah Allah taala nang menjamin. Kada dapat di sini dapat di sini, kada dapat di sini dapat di sini gana. Kayak itu tak amun sudah dasar ditakdirakan Tuhan,
datang aja rezeki itu. Jadi jangan sampai kita nih bahiri dengkian gara-gara marabutakan masalah dunia. Kenapa? Karena dunia itu imma tarikatun wa imma matrukah. Ada kalanya dunia itu meninggalkan kita, ada kalanya dunia itu kita nang meninggalkan. Bisa dunia nang meninggalkan kita, kenapa? Hilang barangnya. Atau bisa juga kita atau dunia ditinggalkan, berarti kita nang meninggalkan nih. Nampak meninggal dunia ya, nang kok ngomong tadi masjid telah meninggal dunia ya, ditinggal dunia. Itulah nang kita rabutakan lah sehingga hati kita kada nyaman, sehingga kita bermusuh-musuhan gara-gara masalah dunia. Nang nyata-nyatanya dunia itu pasti meninggalkan kita, pasti kita berpisah lawan dunia, kada nang kekal abadi selama-lamanya. Itu nang kita pertahankan lah. Lalu sampai-sampai kita hiri dengki lawan orang guring kada nyaman tak kena. Nah sudah, fa'fu, jangan dibalas. Nah ini pulang, ini apabila kita dihiri orang nya kullu di ni'matin mahsud. Tiap-tiap orang nang diisi nikmat itu pasti ada nang mahiri. Pian adalah diisi rumah hanyar, ada nang mahiri. Pian diisi motor, ada nang mahiri. Pian kawin, ada nang mahiri. Pian diisi anak, ada nang mahiri. Kullu di ni'matin maksud tiap-tiap orang nang mempunyai nikmat itu pasti ada nang mahiri. Cuma adab kita nih ketika dihiri orang, ketika disambati orang. Bapang napa fa'fu, jangan dibalas. Nah itu tak. Fa'fu, jangan dibalas, maafkan aja biar ya sudah. Inya nyambati kita kada jadi duit juga. Yalah. Kita maangsol nih lah, kita maangsol kada jadi baras juga bakal lahiannya mah kamu ya. Wasfahu, tinggalkan. Atau ada juga arti fa'fu itu tinggalkan, wasfahu itu jangan dibalas. Jadi intinya kayak itu. Ini adab kita apabila dihiri orang nomor 1 tinggalkan. Marah ya kalah kayak itu tah. Jangan diherani, jangan dibalas. Wa a'rid anil jahilin, berpalinglah daripada orang-orang nang jahilnya karena bisa aja berdiam. Nah itu tah. Kita kada kawa menutup muntung orang banyak. Napa jeruh ini ngarannya nih? Deterjen enggak? Apa netizen ya Allah. Deterjen nya kayak ngatan bata tapas nih. Netizen ya Allah, kita kada kawa menutup muntung netizen. Bapang napa nang penting kita tutupi telinga kita aja sudah. Nah itu tah mun kada hendak mendengar tutupi telinga. Hatta ya'ti Allahu bi amri. Kita lah dipitnah, terkadang kita tuh dipitnah gara-gara orang lain pulang nang kita kada melakukan. Nah itu taham, itu pang sudah ujian-ujian. Hatta ya'ti Allahu bi amri, sehingga ya'ti Allah mendatangkan oleh Allah bi amri dengan perkaranya. Innallaha ala kulli syai'in qadir, bahwasanya Allah atas tiap-tiap sesuatu kuasa. Nah tentang hiri dengki tadilah awal-awal tapian maksiat nang dilakukan di permukaan bumi, di langit. Awal-awal maksiat nang dilakukan di langit adalah hasadu iblis, hiri dengkinya iblis kepada Nabi Adam. Jadi awal-awal maksiat itu bukan sombong kada, tapi hiri dengkinya iblis tadi. Awal-awal pulang maksiat nang dilakukan di permukaan bumi. Awal-awal maksiat nang dilakukan di permukaan bumi apa? Hasadu ibni Adam li akhi, hiri dengkinya anak Nabi Adam kepada saudaranya. Ada kalau gara-gara berabut bini kah? Gara-gara binian? Mulai bahari juga gara-gara binian berabut bakal lahi ya Allah. Itu tah. Kawan saasrama aro gara-gara tarabut bebinian bakal lahi sakalinya sedin. Enggak ada gampangan. Padahal orang baharin apa jar? Kambang tak setangkai aja ya Allah. Nah itu tah, kumbang tak apa jar? Nah, ada yang lagi ulun lah. Kambang tak setangkai, kumbang napa-napa kan ada tuh orang bahari tah. Apa anjir mau ambil pacar ulun, bilanya diambil cari pulang pacar nang lain, banyak aja tuh putik pacar di muka rumah tah. Ya Allah, nah, itu banyak aja pacar. Jadi bini seorang kada lah, akhirnya seorang bakal lahi lawan kakawanan. Hasadu ibni iblis. Apa hasadu ibni Adam li akhi, hiri dengkinya apa tadi anak Nabi Adam kepada saudaranya ya nang membunuh tuh Habil kah Qabil kan nang membunuh talah membunuh-bunuhan akhirnya. Jadi kayak itu aja tah, biar orang masam muha melihat kita, nang penting kita mesam. Nah itu adalah jadi nang penting kita mesam biar orang masam pengaruh muhane merangut masam muha. Karena apa? Nang penting kita mesam di muka orang. Nah itu adalah biar orang memukul, nang penting kita merangkul. Mudahan kita kayak tanah. Kayak apa jadi tanah aja. Tanah tuh pian apa dikamihi, diherai, tetap pian apa menumbuhakan tumbuhan nang manis. Tetap semangka manis. Tetap kastila manis.
Kadang nang pahit tah. Eta tah. Kecuali dasar pahit. Apa? Papare, ya lah. Nah itu tah. Ini pian bilang akhir zaman pang sudah akhir zaman masanya kada tertentu lagi napa? Saborongan orang betanam papare pahit seberataan. Oh ya lah. Nah, itu tah akhir zaman sudah ya lah. Jadilah kita kayak apa tadi? Kayak tanah tadi. Orang jahat tetap tanah tadi jahat mengarahnya telah menjajak, mengamihi, meherai. Tetap apa? Tanah menumbuhkan buah-buah nang manis-manis gitu tah. Nya bilanya karas berdapat karas berdapat karas sama dengan karas. Ulun ulang adalah karas berdapat karas sama-sama karas. Tapi bilanya karas berdapat nang lemah, nang karas tadi lamah. Nah, yang bujuran, ya lah. Laki karas, dapatnya bini lamah dilamahin nang bini, akhirnya napa nang laki? Ya sudah. Nah, aja nang laki, ikam ku bunuh, ikam ku sodok. Sakalinya bini buka ke dalam kamar, umbah buka ke dalam kamar, disasah nang laki, ikam ku sodok je laki. Berarti lanjang nang bini. Umbah melihat bini berarti lanjang ko sodok ya malah lalu lama aja tanyanya kayak itu kan nang karas berdapat nang lama akhirnya lama bilanya karas berdapat nang karas ujan nang sikung bongol ujan sikung bangsat diulang kamu itu adalah kada baik tanya lah anu kadeda habisnya kita nang kayak itu tak karas berdapat karas kadeda habisnya jadi orang nang karas tuh lama aja orang boy bakalahi bawai singgah di warung mesan apa pian tak nasi suka nila kah napa kah insyaallah ampe sarek keluar dari warung kecuali seorang nang buka kada bayar hanya sarek pulangnya yo ini pena mesti apa ngarannya membawai ke warung nih ya lah sakalinya seorang buka bedulu ara tambah sarek ka murang. Nah sudah itu nomor 1 tadi. Pelajaran nomor 2 ujar apa kita anukan dulu ini kisah hikmahnya aja kita anukan ceritanya pulang. Jadi ujar Wahab lawan Barroh nih lah kayak apa kita jodohakan aja sudah nih Abdullah lawan Aminah kita datangi Abdul Muthalib ya nang didatangi Abdul Muthalib tak ngaran Abdullah ini orang Paasian lawan Kuitan ya nang inggih pun sampai nawa ataunya nya kada mungkin pangkuitan itu mencarikan nang kada baik gesan anak. Apa hikmahnya? Abdullah orang tua Rasulullah adalah seorang pemuda yang mempunyai karomah luar biasa. Karomat. Kenapa yuk jadi Abdullah itu bakaromat? Jawabannya karena di diri Abdullah, di sulbi Abdullah itu ada nur Nabi Muhammad SAW. Nabi Ibrahim tahan lawan api. Kenapa jadi Nabi Ibrahim dibakar tahan lawan api? Ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Itu jer bilanya orang talap yang penyakit panas tawarakan nang kayak itu ya naru kuni bardan wasalaman ala Ibrahim tiupakan di banyu atau tiupakan di muhanya kah ya naru kuni bardan wasalaman ala Ibrahim tapi itu jangan diobah-obah lah tetapi Ibrahim juga sekalipun ngarannya misalnya Ahmad ya naru kuni bardan wasalaman ala Ahmad janah ya amkada mau baik kami Allah tetapi Ibrahim juga ya naru kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Kenapa jadi Nabi Ibrahim kada terbakar api padahal api itu kan membakar tetapi kenapa kada terbakar? Ini kita dari sisi anunya dulu lah dari sisi belajar sejarahnya karena di dalam apa ngarannya di dalam sulbi Nabi Ibrahim itu ada nur Nabi Muhammad. Seandainya Nabi Ibrahim terbakar berarti kadida lagi nur Nabi Muhammad Nabi Ibrahimnya meninggal makanya ada nur Nabi Muhammad ya nang apa api kada membakar lawan Nabi Ibrahim. Amun kita belajar tauhid pulang napa sifat 20 malam tadi nih belajar di pondok sesuatu nang mungkin tuh kada memberi bekas dengan kuatnya aja di antara nang mungkin api itu kada memberi bekas membakar. Buktinya napa api kada kau membakar Nabi Ibrahim nasi kada menganyangi. Buktinya napa ada orang yang kada makan tapi kanyang tapi nang menganyangi kita itu adalah Allah bukan nasi bukan kekuatan nang Allah Ta'ala andaki di nasi kada apa etikad ahlu sunnah nang menganyangkan kita itu adalah Allah. Kenapa nang mungkin tuh kada memberi bekas dengan kuatnya aja kayak kita tuh belajar sifat 20 tuh. Nah kemudian ulang napa lagi jar kita ini hana bakar ramatnya mana aja. Nomor 1 akal karomatul insan salasah karomat manusia itu kemuliaan manusia itu 3 ba'akal ba'ilmu ba'adab. Jadi bilanya ba'akal ba'ilmu ba'adab mulia atau orang tadi nah itu tadi
beilmu tapi kada beadab kada mulia juga. Nah kemudian ulang apa lagi ya, karomah luar biasa. Di samping itu ia mempunyai akhlak mulia seperti taat kepada orang tuanya Abdul Muthalib, seperti masalah jodoh. Nah nang bujang-bujangan nih lah, artinya usahakan memilih jodoh tuh kuitan. Itu tah yang bagusnya tuh jodoh tuh dipilihakan kuitan, baik lalakiannya atau bebiniannya. Amun kita memilih ngaran kita ini kan ngaran sudah cinta lawan bebinian, sedangkan al-mahabbah tu'mi wa tu'sim, cinta itu membutakan menuliakan. Orang buta disuruh memilih ya nang tak salah, orang tuli disuruh memilih ya nang tak salah. Coba serahkan lawan kuitan aja. Nah bah masalah jodoh ulun serahkan lawan pian, jujurannya iya juga. Ngolah itu adalah umbah ya kalau seorang memilih duit jujurannya aja kuitan juga menjulungi. Ujar kuitan dah kada hendak mengawinakan kayak itu, muka itu main jeung kada hendak kawin. Ya kada kawin jadinya ya kalah. Nah itu tah. Jadi kenapa jadi kuitan bagus memilih? Nomor satu duitnya duit kuitan juga. Kuitan juga mau ongkos itu ya lah. Nomor dua pula ngaran kita nih bilanya sudah cinta itu lalu buta lalu tuli aja tah ngaran orang buta kada askaya memilih ngarannya aja buta kayak mana memilih berjalan jeung kada kawa. Ya nang napa aja bilanya cinta sudah melekat, tahi kucing rasa tahi kucing juga ya lah. Tahi kucing rasa coklat aja. Nah itu tah. Pokoknya mah nah nih kalau ini pondokan lah nih memadahi pondokan juga ulun nih. Iyalah artinya pokoknya mah masalah jodoh ulun serahkan lawan pian nang kaya apakah orangnya, nang penting mah bunga sugih umbo pilih ngarannya. Nang penting bunga sugih jar pilih ngarannya aja kuitan nyawan ini bilang maka tadi terserah unda. Nang penting bunga sugih jar anak tunggal pulang kuitannya hendak mati jar ham. Nah itu tah nyaman mewarisi biasanya nih. Dan ia mempunyai wajah yang tampan. Oh dasar bungas. Bahkan digelar dengan misbahul haram atau adzabih. Banyak pian bebinian teu karindangan lawan Abdullah. Itu banyak bebinian nang karindangan lawan Abdullah tuh banyak, kada saikong berdua aja. Bahkan ketika Aminah kawin dengan Abdullah, banyak bebinian itu nang mati mendadak. Banyak nang tabar anak, nang betianan tah mendengar Abdullah lawan Aminah kawin, ada nang tapar anak. Takajud histeris. Wah menang zaman wah ini pian bisa viral banget tanah alhan pada Rapi Ahmad tak tanah viralnya nih lah. Nah itu tah zaman bahari aja banyak nang histeris. Bahkan ada bebinian nang datang betawar. Allah maja'alna minhu ya Allah. Nah itu tah ada binian datang betawar pian lawan Abdullah. Ujar nang bebinian tadi, wahai Abdullah, bilanya ikam hakon mengawini aku, ikam kubari 100 onta. 100 onta, anggaplah wah ini harga onta misalnya 50 juta. Kada tahu pang lah harga persisnya berapa nih lah. Sapi aja berapa kali sapi kali? 15-an. Nah berarti kan onta teganal sedikit, pinggulnya terpanjang ya lah. Nah berarti kan terlarang nih. Anggaplah 50 jutaan dah. 50 kali 100, 5 miliar. Jadi nah ujar babinian, nang bedatang nih pulang jakahnya orangnya kada bungas pulang. Orangnya bungas menawari Anu Abdullah bilanya ikam hendak lawan aku, ikam kubari 100 onta. Beh, ya apa nang kayak inilah. Ini ujian nang berat nang kayak ini. Jakahnya orangnya kada bungas, misalnya bingusan ayo jas itu ya kalah. Ada ini orangnya bungas. Ditawari 100 onta pulang biar kada dibarikin hakon. Enggak lah. Tetapi Abdullah napa tetap aku mau umpati abahku aja. Ujar abahku lawan si A, ujar abahku lawan si B. Nah ini tanda anak nang berbakti lawan orang tua. Terutama baktinya kita kepada orang tua itu ditesnya ketika masalah jodoh. Nah itu tah. Bahkan berucap lawan kuitan apa? Anu bahajar ulun kada cinta lawan babine nang itu. Ketahuilah wahai abahku, pernikahan tanpa percintaan bagaikan lautan tanpa gelombang. Ya Allah, itu tah. Jar kuitan dapang kada bergelombang-gelombang banyak aja bisi anak. Padahal je kuitan ngawon da ongkosi sekolah kamana aja napa? Kamana aja da ongkosi sekolah hendak nukar ini, nukar itu, nukar laptop, napa-napakah ya Allah, nukar Honda, Nmax, PCX, napa-napakah ya Allah. Nda tukarakan jar kuitan, nda sebuting aja minta nah, unda hendak mengawinakan nyawa lawan sepupu nyawa juga. Nah itu tuh diuji lawan lalu curhat lawan guru eta
mah guru kayak apa ulun nih guru ajar antara hak dan kewajiban. Oh ajar ya itu hak dan kewajiban. Kenapa aja guru jadi antara hak lawan kewajiban? Karena guru ajar kewajiban maasi kuitan, adapun hak karena hak ulun dasar hak ulun memilih, cuma kewajiban maasi kuitan. Nah kayak apa jadinya nang kayak ini. Dan ia mempunyai wajah yang tampan, bahkan digelar dengan misbahul haram atau adzabih. Bersalahan kebanyakan pemuda sekarang. Nah tulisannya bersalahan kebanyakan pemuda sekarang. Dipaksa, oh ini pian ngalih bener menang dijodoh-jodohakan tuh ngarang sudah bahapian. Yalah sudah bahapian, sudah berjanji-janjian. Kawinakan ya paksa aja kawin. Malam pertama bisa buka tak? Nah malam pertama bisa buka tak? Pemuda sekarang berkata ulama, ya nang selingkuh. Kenapa aja selingan indah keluarga utuh. Ya Allah. Berkata ulama husnul zahir ma'a fasadil batin ghairu nafi'. Bagus johirnya tetapi rusak batinnya, rusak hatinya, kada bermanfaat. Muha bungas tapi akhlak kada bagus, kada bermanfaat. Amun muha kada bungas tapi akhlak bagus, insyaallah pelihat orang bungas saja. Padahal muha kada bungas, kada rata. Amun rata papan ya Allah. Padahal muha kada rata kada bungas, cuma akhlak bagus. Insyaallah pelihat orang tah bungas saja. Cuma biar muha bungas, akhlak kada bagus. Ya nang pelihat orang musang tah ya Allah. Nah eta. Berkata syair, jamalul wajhi ma'aqubihin nufus kakindilin ala qabril majus. Bagusnya muha tapi hati kada bagus. Jadi penting juga nih nang mana-mana muha bungas. Jangan muha aja di pon-poni. Jangan muha aja nang pakai MS Glow. Jangan muha-muha aja nang pakai Garnier ya Allah. Nah itu dah. Jangan muha aja pakai Garnier, hati pun di Garnier juga. Jangan muha aja dibawa ke salon, hati pun bawa juga ke salon. Kemana aja salon hati? Ya majelis taklim, itu kan salon hati tah. Kakindilin muha bungas, tapi hati kada bungas. Kakindilin itu seperti lampu ala qabril majus, di atas kubur orang majusi. Lampu hiasan lampu banyak banget di atas kubur majusi. Kada jadi hasil, kenapa? Di dalam kuburnya dipukuli orang. Di dalam kuburnya kadep kayak itu juga muha bungas tapi hati kada bagus, itu seperti lampu di atas kubur majusi. Kada ada manfaatnya lampu tadi bujur pang tarang tambah di dalamnya itu kadep ngaran kubur majusi, orang penyembah api nih lah. Nang ketiga pulang, Aminah perempuan yang cantik dan taat kepada orang tua. Nang laki taat lawan kuitan, nang anak taat lawan kuitan, kadalah dapat anak nang luar biasa. Ini kawan juga kita contoh di situ. Jadi nang lakinya taat lawan kuitannya, nang bininya pulang taat lawan kuitannya. Dan orang tuanya mempunyai ilmu firasat yang kuat. Dan ia Wahab beserta istrinya Barrah menawarkan anaknya kepada Abdul Muthalib untuk dikawinakan dengan Abdullah. Ini perbuatan disunnahkan di dalam agama Islam. Nah ini pulang nang perlu digarisi. Boleh orang tua bebinian menawarkan anaknya lawan laki-laki nang soleh. Nah tapi menawarkannya tadi pesan ulun kepada nang bujur-bujur bagus. Yalah. Artinya boleh kadang mahadang orang berdatang kada dilihat lelaki ini pena soleh. Ajan pena bagus suara. Yalah itu dah. Kemudian pena katuju ke masjid orangnya. Panapakan pena tagancang menapak. Yalah. Nah itu dah. Bagus nih diolah jadi laki anak seorang. Nah itu kawinakan sunnah. Oh yalah. Di dalam agama Islam seperti Umar menawarkan anaknya kepada Abu Bakar. Ujar Sayyidina Umar, "Oh Abu Bakar, Nina Hafsah kematian laki." Sayyidatuna Hafsah itu kan kematian laki tah. Handakkah ikam Abu Bakar? Berdiam Abu Bakar kada menyahuti. Tawarakan pulang kepada Sayyidina Utsman, "Ikam handakkah Sayyidina Utsman lawan anakku?" Nah, Sayyidina Umar menawarkan anak Sidin. Karena Abu Bakar orang soleh. Sayyidina Utsman orang soleh. Handakkah Utsman? Ujar Sayyidina Utsman, "Ampun maaf, aku Umar kada kau memadu anak Rasulullah. Aku kada kau memadu anak Rasulullah." Kan Sayyidina Utsman tuh kawin dengan anak Rasulullah. Sakalinya apa?
datang ke Nabi atau kalau kada salah telah datang ke Nabi jar Nabi kena nang mengawini Hafsah itu adalah orang yang lebih bagus daripada Abu Bakar dan Utsman. Siapa? Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Setelah kawin ya Nabi itu pernah coba kesahan tentang Hafsah lawan Abu Bakar kayak itu teh. Lalu umbah sudah kawin ujar Abu Bakar, ikam ada kalau semalam Umar menawari aku nih, handakah kawin lawan si anak ikam Sayyidatuna Hafsah? Cuma aku berdiam, kenapa? Aku ini bingung kenapa jawabannya. Bepadah kada hendak, otomatis ikam bertakon apa alasan kada hendak. Sedangkan Rasulullah menyuruh aku berdiam, jangan disebarakan ini nih. Nah itu jadi aku lebih baik berdiam aja sudah. Bepadah kada pasti bertakon, kenapa jadi kada? Kan kayak itu. Sayyidina Utsman kan kayak itu tadi, ikam hendak lawan anakku uji Sayyidina Utsman kada, otomatis Sayyidina Umar bertakon kenapa jadi kada? Oh aku koler memadu anak Rasulullah. Nah kayak itu teh. Dan Nabi Allah Syuaib menawarkan salah satu anaknya kepada Nabi Musa alaihi salam. Nabi Syuaib itu kalau kada salah 2 ikung bisi anak. Nah tawarkan kepada Nabi Musa. Berkata sebahagian ulama, ada di antaranya topian la tuzawwij ibnataka, jar kayak itu kata-katanya, la tuzawwij ibnataka illa litaqiyin, jangan ikam kawinakan anak ikam illa litaqiyin, kecuali kepada laki-laki yang bertakwa. Jadi mun lalakian tuh pian sudah tahu pian kada penyembahyang, jangan dikawinakan anak pian. Kenapa? Jangankan menjaga anak pian, menjaga sembahyangnya kada kawa. Nah itu tah. La tuzawwij ibnataka illa litaqiyin. Jangan ikam kawinakan jar Nabi anak ikam perempuan tuh nah kecuali kepada orang yang bertakwa. Kenapa gerang? In ahabbaha akramaha. Bilanya anak ikam kawinakan lawan orang yang bertakwa, lalu inya cinta lawan anak ikam, pasti inya memuliakan anak ikam. Nah itu tanya tahu pang kayak apa adab lawan bini tahunya. Wa in karihaha, jika orang yang bertakwa tadi pang suatu saat kena sakalinya napa takdirnya benci, lam yudlimha, bilanya orang yang bertakwa tadi benci lawan anak ikam, maka orang yang bertakwa tadi lam yudlimha, kada bakalan menjolim anak ikam. Amun inya kada bertakwa, ya anak ikam dipukulnya, ya anak ikam di apa ngarannya dibahasai kasar, bongol napa-napakah pandiran-pandiran nang kamus-kamus kada baik tota kaluaran. Kenapa? Inya tadi kada bertakwa tadi. Ya nang napa? Amun inya cinta lawan anak ikam dimuliakannya. Jan Nabi, bilanya inya benci lawan anak ikam, kada hendak lagi neh, kada ada lagi perasaan neh, hilang rasa cinta di dalam hati neh. Lam yudlimha, inya kada bakalan menjolim, kada bakalan menampar, kada bakalan bepandir kasar. Kenapa? Nya beilmu pang. Nah itu tah. Jadi bagus menawarkan lawan laki-laki nang soleh. Banyak laki-laki nang soleh itu ya Allah banyak Nah itu tah. Nah kemudian ulang berkata sebahagian ulama, man zawwaja mauliyatahu. Ulun pernah pian baca ceramah sebelum kawin. Jadi baca ceramah, kenapa kata ceramahi tentang masalah nang kayak ini, kawinakan anak ikam dengan laki-laki nang soleh. Umbah bulik pian dari jadi ceramah tadi langsung ulun disangiti mama. Kenapa? Orang jasidin ikam tuh bujang jangan berceramah nang kayak itu. Seolah-olahnya karena ikam menawarkan diri. Nah ini kulanya bebuan pondokan nih ya. Kalau misalnya sudah tabat ilmunya nah catat benar tuh ya kalah. Karena tuh ke kampung bulik tak kawinakan lawan anak-anak nang soleh. Ujar ya kalah. Nah gitu tah. Jar mama jangan beri supan. Masalah nangka itu bujur juga bang lah ngaran kita nih kada sadar. Nah itu ngaran kita nih bepander kada sadar, ngaran hanya bisa baca ramah model kayak hanya bisa bahasa peda ngarannya bisa terumpak-rumpak orang. Nah itu adalah ngaran bisa terumpak-rumpak orang. Jadi mama jangan kayak itu baca ramah. Nah itu tak seolah-olahnya seorang nang betawar kena artinya kawinakan lawan ulun nah model kayak itu tah. Padahal sesuai kitab aja sebenarnya, cuma ada yang sesuai kitab itu nang kita tuh sebenarnya kada bagus mamaan itu memadahkan kecuali orang-orang nang khusus orang tuh sudah kawin kah yang Allah kayak itu tah.
Berkata sebahagian ulama, man zawwaja mauliyatahu, barang siapa mengawinkan anak perempuannya birajulin soleh, sedikit lagi, dengan laki-laki yang soleh, faqad adkhalaha fil jannah, maka sungguh ia memasukkan akan itu perempuan, akan anak perempuan ke dalam surga. Kama qala Rasulullah, sebagaimana bersabda Rasulullah, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Jadi bilanya laki-laki yang soleh menjadi minantu kita, maka karena rumah anak kita tuh menjadi baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Tapi mau nang lakiannya kada penyembahyangnya nang baiti nari ta, rumahku nerakaku yang lah ya nang apa ku menangis ya lah, gara-gara kayak itu aja tuh lagunya, lalu film Indosiar aja. Nah itu, nah lakinya menyakiti, judulnya apa, suamiku selingkuh dengan pembantuku. Ya lah. Bersabda Rasulullah, man zawwaja karimatahu min fasikin faqad qata'a rahimaha, barang siapa mengawinkan anak perempuannya kepada orang nang fasik, faqad qata'a rahimaha, maka sungguh ia memutus akan tali silaturahim. Padahal nang datang permulaan beilmu cuma bersepeda tinjak, padahal beilmu orangnya tamat pondok cuma bersepeda tinjak. Kayak apa ujian nang kuitannya, ujian nang bini ayo timbang-timbang kadeda bahnya terima timbang-timbang kadeda ya lah, itu tah timbang-timbang kadeda. Sakalnya umbah badatang nang pondokan dari nang bersepeda tasandar pulang sepedanya kada sing tungkatan ya lah, itu tah saking kada kaunya nukar tungkat tah tasandar di, maka pulang menyandarakan pulang di rumah calon mintuha pulang. Bilang keterlaluan bener ini, gurai rumah mintuha ya lah. Sakalinya nang keduanya datang pulang, orangnya kada beilmu, cuma motornya bilang Fortuner, motor harat. Maka ya apa bahnya, nang pondokan tadi jakah atau nang ini kah nang kita terima, anu nang ini aja nang kita terima aja, biar orangnya kada beilmu, nang penting bermotor nyaman kada kehujanan. Nah itu tah, biar kada beilmu kada apa-apa, dan bapak kayak apa, maka sudah kita terima lawan nang pondokan tadi. Anu padahakan aja kananakannya hamuk kada hendak, hujan itu tah, kananakannya hamuk kada hendak paksa oh entah ampun anakku kada maunya lon ikam, jadi minta relain lah, lalu terima. Sakalinya napa mbah malam pertama, mana motor ikam dimintuha, motor napa aja minanto, nang ikam bawa semalam, motor nang mana, nang ikam bawa semalam, oh nih tukah aja ulun menyewa. Nah yalah menyewa sakalinya, hati-hati bian. Jadi bilanya motor jo takoni dulu mana STNK-nya yalah, itu mana PPKB-nya kayak itu tah. Rasulullah lahir dari pernikahan yang sah, yakni bukan menurut pernikahan jahiliyah yang disebut sipah, yakni kawin tiada berakad nikah, maka anaknya hasil zina. Riwayat dari Al-Baihaqi dan Tabrani, annahu lam yaqa' fi nasabihi min ladun adam sifahun. Artinya Rasulullah itu terlahir daripada orang tua nang memang perkawinan nang soh menurut ajaran Nabi Ibrahim alaihissalam. Kayak itu juga Siti Khadijah, jodohnya Rasulullah adalah istrinya Rasulullah, itu terlahir daripada pernikahan nang soh juga, bukan daripada sifah perkawinan tanpa akad nikah. Nah barangkali ini lebih solun sampaikan, saya minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat, mudahan ada berkahnya. Allah hadini wa kulli niyatin salihah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi la yawmi rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Taqabbalallahu minkum.